ni je kami wo je lama rok hamya hai ke ba jaijar rok senam mi rezagi ni khnao haste haphang ni ti pom hai ke senam jaiga bu kise kok sekender ni haste ni haphang no ang onrut khaina muchungo chung onrut khaina muchungo chung tei kahamba manungya khai lama bakroi bridge bakroi boni bagai haste haphang lukrok no koi mungsawo tini chini baru takar jaloni angoinai emle sar emle visit koloi nobo request khayo chung no nai phaithung chini subida chini problem tamo bo kisa nai one sok thung gongrai kami bolok he Jampu Jala block kilobar magaw pancet busuk bo sorok kha kami ni lama rok bo hai mamang jungjal tungman omo hai jungjal tongmani to ang achaya sakang ni simi omo hai kosto ngai phaikai hati habar ogole norok bomo haike norok lai to ti rok tor khang wa ki rok ki bomo haike norok lai sulai to jeng judi watoi ren jeng toi barmaya manoi phalna hingke ba phalmaya bazar thangna ro hingke ba thangmaya bridge kroi jeng uko borak rok ni snamo toi tor khe telang jago nosto khayo bosor season rainy season hingke jeng oko toi parung maya rungnog rok pori nei chirei khonai rok le bomo haike lai sui pori tongjaga mohai ba same condition watoi season hingke toi flat tor hingke chrai rok school thangmaya no harbek tai bridge kroi ba ঠিক মতে ক্লাস থাংমায়া স্কুল রব এবসেন যে ফ্যামিলি রকায়া অর প্রায় 10 পরিবার কাউচং অরন সিমি বসু